Hello, sopite ho. Leiset chunga mi jousen ajat ajat pao khat cheh inei uvin, hitobang chun eiho Thadou Kuki pao hausat dan neokhat ihin sei diu ahin, apatna pat achaina chan ingaisuh kei diuvin kahin tem uve. Leiset mihemte dinga nam khat le chi khat ihinau kihetna poimo pen chu, jingkah ihung tho uva pat sun lhum jan khang geiya iman ipao hi ahi. Chon le khan, vun le vo le thil dang dang sangin jong iham le pao u hin sopi khat hina le ikinainau asem joh e. Hijeh chun nampi lhing le khangtou jousen ama ama pao cheh angaisangin angailu e. Hijeh chun eihon jong thil min phabep tilou thil dang jouse, mihem khat kimanchah dan le umchan jouse hi eima paova seidoh mo le hilchet mo aumpoi. Phat khat khat kom le mi kon khat in hiche hi ahiloule chuche chu eipaovin kaseidoh thei jipoi iti jiuvin, midang pao gaman tei ding igot jiuvin, eiho pao hi pao haosa tah ahi lam ihedoh, helou bangin ium jiuve. Eiho pao haosat dan hi gahet thei pen dingin, thinglhang kimanchah dan ho le muchi chivo ho chan chunga hin ahaosa dehset e. Vetsahnan malcha iso uvin, chuteng akeh chu ichon uvin, apilhin teng aga chu ilou ji uve. Si le ankam chu ithe uvin, khoptup phat alhin tengle si chu ithing uvin, ankam vang chu asi in isi tho jiuve. Kolbu le pat itu uvin, ilou ngai pouve. Kolbu chu iheh uvin, pat chu alah in ilah tho jiuve. Hitobang ma chun anche hi akilou ngai pon, akao nei ho akikao tho lai in, ana nei ho akisi tho ji e, aga nei be le mai ho bou akilou ji e. Anphui akimal in, dol le dolpeng akisat tho in, lou thulna nei ho akibot in, ajung nei ho akichou in, ankam le kohpi akikao in, gutoi akisuh in, maiche le beche ho chu akisi tho ji e. Pa cheh cheh hijeng jongle, thinglonga ho chu akimal in, leiya keh ho vang chu ibot ji uve. Kangleiya chang itu uvin, phaileiya vang chun iphu tho ji uve. Chang chu ahung min teng i-at ji uvin, chuteng ideng kit ji uve. Bal, alu le kol chu itu uvin, hijongle bal chu ichoh uvin, alu chu ikhut uvin, kol chu chu isat tho ji uve. Ha le kolkai chu ivui ji uvin, chuteng ilai kit ji uve. Abanin, vot in mi achop in, khoi le sih min adep e. Gul le ahchan mi achu ji e. Khatchan apet ngai poi. Thousi thoukang le sahing ne gancha le gamsa hon bou mi apet ji e. Sapten imeo se hi bite atiu sanga loupi jo hilou ding ham. Bang cheh cheh hijongle, in bang le pal chu igen tho un. Tho chu ikai uvin, sou chu ido ji uve. Thang min bouseh jong chi tamtah inei uvin, akam dan jong jat chom chom in akisei e. Kul chu akido in, pel chu akisong in, vacha le sakhi thang oh ho chu ikam, thang ho chu ikam ji uve. Thang a chun vacha ho a-oh jin, sa vang chu apoh in ipoh tho ji uve. Pel chu thang jat khat hinama jongle oh em akiti ngai pon, adel em ti ham, he em ti ham in akidong ji e. Mihem tahsa chunga delkop ikop uvin, lukhuh ikhuh uvin, tuhcha isom uvin, sam ipheh uvin, mit kam mit beh hi ibeh uvin, Sangkhol i-ah uvin, delsil isil uvin, khutchao ibut uvin, bilba iba uvin, hi i-oh uvin, pheichom le toka icheng uvin, ponve ivet uvin, kengkoh ise uvin ahi. Sapten ima jouse hi wear, wear, wear atiu sanga loupi jo hitobang pao le thucheng kitoh chet inei u hi ikithang-atpi u hinam? English a thucheng khat carry kiti hi eipao a chun thil le abol dan dungjuiyin seidan jat chom chom aume. Thil khat manga thil dang khat carry hi poh kiti, nao poh jong akiti. Khut a thil carry hi choi akiti. Chemcha kachoi e. Anglang toh sipbeh a thil carry hi pom akiti, nao pom. Lingkou ham, duchang ham a thil carry hi put akiti. Songtum pu ahilouva ahile thil tampi put kiti imang uve. Khut khat seh ham, khut ni ham manga thil gih khat carry hi dok akitin ahi. Mi ni ham, mi ni sanga tam ham in thil khat ahin carry khom hon hi jon akiti. Jon kiti jong jat chom chom aumin, jon khom, pan khom kiti tobanga jon khom. Agen ham, akhao ham a manga thil carry hi khai akiti. Eima nung langa um thil khat tol tongkha a carry hi kai akiti. Khai khangthah kanam chan khampi chengse, inam ichoi at nom le ipao hi haosa tah le kithang-atpi thei tah ahi ti hejing inlang, chintup ma khantousah ding dan ngaito jing pumin pan ilah jing diuvin kiti uve. Hiche het khamkham a hung kisun, hung kisei, ipao haosat dan hiche chu ahin, aman dan them u hitin, WhatsApp dunga, ahilouva ahile message dunga, message ithot teng jongle, ahiloule news ham khat ithot teng jongle, pao man dan, ahilouva ahile thil jih dan hi themkha khat ahina thei, ahilouva le ahina bang tah a iman jing diuvin achaina keiyin ikitem un. Hijeh chun kanam chan khompi khangthah chengse, akhan chengin ana mang tahih jongle, eihon vang thah beh a, hitia chu ihin man pat kit diu deisahna a, het khamkham a hung kijih a hung kiseidoh ahin, Pathen in ipao phatthei eiboh untin, eichoisang peh jing tauhen, kipah e.